Mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan. Amin i ja pe kita kerina ringan. Salam sehat selalu, kekelengen Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenta kerinana. Mari dage, sipebulat ukurta lebe ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur melala ikataken kami man baNdu Tuhan. Iatankenndu denga kami selaku serayanNdu, guna ngorati kerna kebenaran kataNdu i bas sermon khotbah Minggu GBKP tanggal 21 November 2021, kerna Minggu Pendungi Tahun Gereja. Maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu, ajari kerina kami anak-anakNdu alu kepentarenNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Serayan Tuhan, si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, bahan khotbahta ibuat i bas Masmur 90 ayat 1 seh 12. Mari ras-ras kita memperdiateken kerna Pustaka Si Badianta. Dibata kap ingan manusia cicio. Pertoton Musa, suruh-suruhen Dibata. O Tuhan, Kam kap ingan kami cicio. Nai-nai nari ersundut-sundut. Ope denga ijadikenNdu deleng-deleng, ope denga ijadikenNdu doni enda, Kam kap Dibata si rasa lalap. Kam si nurusa manusia mulih ku asalna. IsalihkenNdu jadi abu taneh asalna ndube. 1000 tahun, seri nge iakapNdu ras sada wari. Desken wari si nderbi si enggo lepas, ntah pe bagi pertukaren jaga malam saja. IombakkenNdu kami, kami desken nipi. Desken dukut si ertunas, erpagi-pagi turah dingen terlak me ia. Tapi kenca ben wari, melus me. Sengget kami erkiteken rawaNdu. Meripuk getem ibahan gara ateNdu. Dosa-dosa kami itamakenNdu i adep-adepenNdu. Dosa-dosa kami si terbuni pe tangkas man baNdu. Gendek umur kami erkiteken rawaNdu, desken sekali erkumesah saja ngenca. Dekahna kami nggeluh, lit 70 tahun. Adi kami megegeh, banci jadi seh 80 tahun. Tapi kesusahen e me ayam-ayam nggeluh kami. Pedas-pedas keri umur si gendek e, jenari lesap me kami. Ise metehsa uga sangatna rawaNdu? Ise metehsa uga jadina kune Kam merawa? Dage, ajari kami ngertiken uga gendekna umur geluh kami, gelah kami jadi kalak pentar. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Serayan Tuhan si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Minggu tanggal 21 November 2021 e me kap Minggu Pendungi Tahun Gereja. Si ertina minggu terakhir i bas kalender, bas pelayanen gerejanta bas sada tahun enda. Minggu enda pe ngingetken kita, maka i bas paksana kita raduken ras kerina kalak si kelengi kita, harus nadingken doni enda, dingen ersada ras Dibata, i bas rumahNa, i bas kerehenNa si pedua kaliken. Memento mori, ingetlah wari kematenndu. Dalam pandangan Kristiani, kematen manusia bukanlah suatu kesia-siaan. Kita mati dalam Kristus. Kematen sebagai upah dosa diubah menjadi berkat karena kita mati dalam Kristus. Bagi Rasul Paulus menegaskan, "Bagiku hidup adalah Kristus, dan mati adalah keuntungan." I bas Pilipi 1 ayat 21. Kematen adalah suatu hal yang pasti. Pada umumna, respon manusia di dunia menganggap kematian adalah sesuatu hal yang menakutkan. Bahkan ada di antaranya kaum atau etnik tertentu menganggap tabu dan tidak boleh diucapkan karena mengandung kesialan, bencana atau malapetaka. Kematian merupakan sesuatu yang tidak dapat kita hindari tentunya. Erkiteken kai? Erkiteken kerina kita la banci la mate, subuk si bodoh, bage pe si pentar. I bas Pengerana 2 ayat 16b. Termasuk Yesus pe, Dia memilih kematen sebagai jalan untuk penebusan dosa. Yesus menerima kematen sebagai sesuatu yang harus diterima untuk mengantarkan manusia kepada persekutuan yang abadi dengan Bapa di surga. Perlu siinget bahwa kematen labo akhir dari segala-galanya, melainkan permulaan hidup baru yang kekal bersama dengan Bapa di surga. Untuk dapat bangkit bersama dengan Kristus, maka kita juga tentunya harus mati bersama dengan Kristus. Kematen merupakan permulaan hidup baru. Kematen bukanlah sesuatu hal yang harus ditakuti, sebab kematen akan membawa kita ke dalam hidup yang lebih sempurna. Kematen e mekap panggilen Dibata, si bersifat mutlak, dan tidak ada satupun kita manusia yang dapat menolak panggilannya. Di dalam Alkitab disebutkan bahwa waktu Tuhan itu seperti pencuri, sebab tidak ada seorang pun yang mengetahui kapan waktunya akan tiba untuk mati. Kematen adalah akhir dari peziarahan manusia di dunia ini. Peziarahan berarti manusia hanya menjadikan kehidupan ini sebuah tempat berkunjung. Oleh karenanya, ketika kematian datang, itu menandakan bahwa perziarahan kita di dunia ini sudah berakhir. Kematen berarti masuk ke dalam tempat yang damai, yaitu surga. Oleh karenanya, ope denga kita mate, kai nge si harus dilakukan kita? Tentuna, berjaga-jaga, hidup seturut dengan kehendak Tuhan, tidak mengikuti kehendak dunia. Tentu saja, kita tidak akan takut menghadapi kematen, erkiteken kita nggeluh i bas kebenaren Kata Dibata, e mekap i bas kekelengen Tuhan Dibata saja. Bahan invokasionta ibuat i bas Pengerana 8 ayat 8, bahasa Indonesia ngatakensa, "Tiada seorang pun berkuasa menahan angin, dan tiada seorang pun berkuasa atas hari kematian. Tak ada istirahat dalam peperangan, dan kefasikan tidak melepaskan orang yang melakukannya." Ertina, angin mempunyai kekuatan yang dahsyat. Angin puting beliung contohna, bisa memporak-porandakan satu kota tanpa ada yang bisa mencegahnya. Bahkan angin sepoi-sepoi bisa membuat orang tertidur, padahal dia ada di atas sebuah dahan. Tepatlah jika pengkhotbah mengatakan tidak ada yang dapat menahan angin. Sebagaimana orang tidak berkuasa menahan angin, demikian juga ia tidak bisa menunda hari kematiannya. Kematen adalah sebuah realitas yang harus dihadapi, dan tak satu pun manusia dapat mencegahnya. Tuhan Dibata erkuasa nandangi kematen, dan kematian itu adalah rahasia Tuhan. Bage ka pe, marilah min rukur kita bahwa hari ini adalah hari terakhir bagi kita, dan besok sudah tidak ada kesempatan lagi. Kalau cara seperti ini kita berpikir, pasti kita bisa menghargai waktu sedemikian rupa dan menjadikan setiap hari sebagai suatu kesempatan yang berharga untuk melakukan kebaikan. Bahan ogenta Ketangkasen 1 ayat 4 seh 8, Ketangkasen Johanes enda isuratken sanga kalak Kristen igasgasi erkiteken kinitekenna man Yesus Kristus selaku Tuhan, janah tujun si nuratkensa e me guna mereken pengarapen ras gegeh man si ngogesa. Janah mindo pe si nuratkensa maka si ngogesa tetap megenggeng i bas kiniseran. Aminna pe, tafsirenna pelain-lain, tapi temana jelas. E me kedungenna arah Kristus Tuhan e, Dibata naluken kerina musuh-musuhNa, ikut pe Iblis. IberekenNa pe Surga ras doni si mbaru man bangsaNa si tetap ngikut Ia, kenca enggo dat kemenangen e. Terkhusus, arah bahan ogenta enda, i ja Johanes ngatakensa man perpulungen si pitu i Propinsi Asia bahwa simparlah man kalak enda keleng ate ras dame si rehna i bas Dibata nari, e me Dibata si nai-nai nari lit seh asa genduari, dingen si lit seh rasa lalap, si tentuna mereken pasu-pasuNa si simpar, e me kap perkuah ate ras dame si rehna i bas Yesus Kristus, saksi si tutus, Anak Sintua, si enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, si erkuasa nandangi kerina raja-raja i doni enda. Keleng ate Yesus kepe kita, janah arah kematenNa ipulahina kita i bas dosa-dosanta nari. Tuhan Yesus me si erbahanca maka kita jadi kinirajanNa, e me jadi imam-imam kita, guna ndahiken dahin Dibata Bapanta i Surga. Maka iakuilah kemulian ras kuasa Tuhan Dibata seh rasa lalap. Seh me paksana pagi bahwa Tuhan Yesus reh ras embun. Kerina kalak pe ngidah Ia pagi, subuk kalak si enggo nebak Ia pe. Kerina suku-suku bangsa i doni pe nangisi Ia. Si inget pe bahwa Tuhan Yesus e me kap Ia si perlebe ras si pendungina, Dibata si Mada Kuasa, nai-nai nari, genduari, seh rasa lalap. Bahan khotbahta Masmur 90 ayat 1 seh 12, enda me pertoton Musa, suruh-suruhen Dibata. I ja Dibata ingan manusia cicio, ope denga ijadiken Dibata deleng-deleng, termasuk pe doni enda. Tuhan Dibata nge si rasa lalap. Tuhan Dibata si nurusa manusia mulih ku asalna. Isalihken Tuhan jadi abu taneh asalna ndube. I ja 1000 tahun seria kap Tuhan ras sada wari. Termasuk pe manusia, desken nipe, desken dukut si ertunas. I ja erpagi-pagi turah dingen terlak, tapi kenca ben wari, melus me ia. Tuhan Dibata, lit biakna, Ia pe banci merawa. Meripuk getem ibahan gara atena, janah dosa manusia pe si terbuni kerinana tangkas i lebe-lebe Tuhan. Janah la ngena ate Tuhan kita erbahan dosa. Geluh manusia kepe la ndekah, lit 70 tahun. Adi megegeh banci jadi seh 80 tahun. Janah kesusahen e me ayam-ayam geluh manusia. Pedas-pedas keri umur si gendek e, lesap me. Tapi i bas umur si gendek e pe, marilah sipindo gegeh man Tuhan, gelah banci kita jadi kalak pentar. Jadi anak-anak Tuhan si malang man Tuhan Dibata. Arah temanta ngatakensa, ngerti gendekna umur geluh manusia. Kita selaku manusia harus sisadari lebe bahwa dirinta enda Dibata si nepasa. Kita meherga i lebe-lebe Dibata, e maka selaku tinepaNa, marilah kita nggeluhken geluhta bagi si ngena ate Tuhan. Kerinana memang proses guna kita erbahan si mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Gelahna lit dame i bas pusuhta, i bas ngelakoken dahin-dahin si mehuli bagi si enggo ipercayaken Tuhan Dibata man banta. Janah marilah siinget bahwa doni enda ingan mengongsi, nina Rasul Paulus, ingan singgah ngenca. La kita ndekah tading i bas doni enda. Kita nggeluh labo guna doni enda, tapi kita nggeluh guna Tuhan. Enda me tentuna kita encidahken geluhta harus min lit gunana, jadi pasu-pasu min kegeluhenta. Ras marilah erdalan kita i bas perkuah ate Tuhan, melibatken Tuhan Dibata si erkuasa i bas geluhta. Kepe labo banci gegehta, kepintarenta si pakeken kita guna ndalani geluh enda, tapi kepeken harus makeken kepentaren Dibata. Siinget pe bahwa kita me perkakasna Dibata. Perpanjangen tan Dibata kita guna nehi sura-sura Dibata i bas doni enda. APK guna ngalu-ngalu tahun 2022, sasaren program pelayanan GBKP kreatif merawat lingkungan, enda me jadi tugasta, gelah pekena-kena lingkungenta. Kerinana tentuna enda marilah berkreativitas kita, termasuk pe kerina talenta, potensi si lit i bas kita. Marilah terus igali, pergunakenlah waktunta alu mehuli, janah geluhlah kita guna pesenangken Tuhan Dibata. Dibata si masu-masu kita kerinana, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, enggo ibegiken kami kerna kebenaren kataNdu, tek kami kerna kuasa Tuhan Dibata, si masu-masu, si ngajari kami, ras ngasup pe kami ndalankenca, guna pembarken kataNdu bagi si ngena ateNdu saja. Terpuji, termulialah gelarNdu Tuhan. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala.